16-һы тулған Айһылыуҙы аҡҡоштарға тиңләү аҙ төҫлө. Ул үҙе бит аҡҡош төркөмдәрен беҙгә алып килгән яҙ төҫлө. 16-һы тулған шул Айһылыу ап-аҡ халат кейеп өҫтөнә таңды киске, яҙҙы көҙгә ялғап, тау яғында ҡоштар үҫтерә. Ә бер көндө көҙгө себештәрҙе барлағанда икәү тыуманы. Шуны белгәс, мөдир Әбделҡадир урлы-ҡырлы килеп туланы. Ауыр һүҙҙәр әйтте, яман һүҙҙәр, бысраҡ һүҙҙәр әйтте балаға. Нурҙар сәсеп торор ике күҙҙән ике шишмә булып йәш аға. Аҡланырлыҡ урыны юҡ ҡыҙҙың. Бөтөн ғайып уның яғында. Әбделҡадир ни әйтһә лә хаҡлы. Әбделҡадир дәүләт һағында. Күпме кәрәк ап-аҡ туй күлдәген бысраҡ атып ҡына тапларға. Күпме кәрәк сабыйҙың пак күңелен ҡара һөрө менән ҡапларға. Иламасы Һылыу, туҡта инде. Оноторға тырыш йәберҙе. Их, кешеләр, ҡайсаҡ беҙ һуң әле? Ниңә шундай ҡаты бәғерле? Буласағын, була яҙғандарын иҫәпкә беҙ теүәл алабыҙ. Ҡош юғалһа, уран таратабыҙ. Себеш үлһә, һөрән һалабыҙ. Иҫәптәрҙе теүәл алабыҙ. Ҡырылып ҡалған кәйефтәрҙе, әнә хаҡҡа тамған йәштәрҙе иҫәпләргә ваҡыт түгел микән? Кемдән көтәйек ул хәстәрҙе? Айһылыуҙың түккән күҙ йәшенә ысын баһалар ҡуйһам мин әгәр, әйтер инем, был нахаҡҡа тамған алтын шишмәләргә бәрәбәр. Күҙ йәштәрен юҡҡа түкмәйек. Улар ҙа бит дәүләт байлығы. Ул байлыҡты әрәм итмәйек.